Phougakchao Ikhai Makha Bazar leiba Central Force na shijinnaba Yot ki warrior da Lamka amasung Kuki Land haina thajillamba thengnabadagi leikai ki meeyam na warrior adu munduna puraklaga tharamliba wahei sing adu muthatkhre thawdok asing asi numit yung matung pung anirom taba tu aida thokhibane thawdok thokfamdagi phangma pawma ki matung ina Phougakchao Ikhai Makha Bazar da leiba maitegi yum amadagi potchai khara lawthoknanaba Central Force ki personal sing da hairaba matung changlubada Central Force ki personal sing aduna Lamka amasung Kuki Land haina thaba warrior adu shijinnaramba thengnakhibane Mafam aduda changshin kiba maitei sing aduna Central Force personnel sing aduga marai ngahak ketnaraba matung maitei sing aduna warrior sing adu munduna puthoraklaga Bishnupur Police haina thaba warrior ama piramkhe tungda warrior adu Phougakchao Ikhai Community Hall manakta puraklaga Lamka amasung Kukiland tharamba adu muthathlaba matung amuk hana Central Force singda piramlaga Bishnupur Police haina thaba warrior adu puduna lakhe thaudok aduda hakthengna saruk yaruba Phougakchao Ikhai gi khunja amana paumi singda hai Central Force ki personal singna John ni haiduna maitei amata changhandana thamliba mafam asida Kuki singna changlaklaga wahei sing asi karamna tharamliba no haibasi achobu wahang amane asingma thawong asina Central Force singna Kuki gi michang changle haibadu mayek sengna takle Central Force leina Kuki laloba singna numit khudingi maitei kul singda nongmai kapsilakpa leptre Ngarang ayupung mariga makhairom tarakpa duai dasu nongmai kapsilakhe maitei khulngakpa singna handuna nongmai kapnana bahotnabada Central Force ki personal singna kaptana bathemjin ki haina so mahakna makhata na fongdukhe Lamka tharamliba aduga Kukiland haina tharamliba posima aikoina muthatkhre masi adu akoi moida hoju moina sinaro haire security jinghina adu ngasai akoi si puthorake yade adu puthorku matamda akoi sidagi kaimta thadaba bleng ama akoi moida piram makanda hariba mochi porakpani adu hoji akoi masi muthalle moina poro haire moina moi muthatke poro hai adubu aikoina muthalle adu achi moida muk sinagrani sigi berekse pirepse akoi gidi masi tahunbiganu haibaje sum tawrak taragadi akhoi angamba akhoi khongjang changjalakani haibajima thamjaninge